น้องนอนดูนตุชานตุนทีกุยลอถาอีระดานังปูตกไปสดตอมน้องจีเทียระดานังนอจะอีระดานังกูไหลเทียซีถอยจมลงสดอูเชนเต็มลงระนอเหมาะสมตันทอโจจะไม่ตุ้มไม่หยวกชีไฮจะเหล่าจะหลวเล่งตึมลงรอเตาตันทอชีมั่วเกตื้อเจ้าลังล้อตัวยาววีเนียอีชาดันหนึ่งก็กู้เทียยาอีชาดันหนึ่งชัวซีมาตอดันหนึ่งนอมุลุ่มไปหายเตียตุนชัวตู้ล้อยาลีนอไปเฉลยสีชอมลงมือเสตุนชัวตู้ล้อตรงนี้จ้าพอถูกอ้วนมาอีตัวตุนชัวต่อจานเย่เจเนตีตัวตาเล่นจ้าเนื้อล้อเนื้อทอกินทอตีย่อล้อเจในชีปอกก็จะมัวได้ชีจะจานเยเจในเทลิมันจะเจ้าอีตูที่สังเหล่าชวนเนาะเจมัวตัวสังเหล่าชวนได้ยาโลเจเนมัวตัวชวนได้ยาเนาะเนาะตัวเก่าเสียงเก่าในอวยยาเนาะตัวเก่าเสียงเก่าเลยนู่นนู่นยังเจมัวเกลี่ยนั่งเก่าเปล่าเสียงเลยได้โลมัวอีนู่นเจในเทลิมัวชวนเราอ่าแบบเนี่ยเต็มเลยเนี่ยบอมเป็ดเด็กในเพิ่งเนี่ยโน้มว่าสวยจอมหมดดอสวยเต็มจอมเลยเจเนตมุนเนี่ยจะบอมเป็ดสวยเลยตีเนี่ยหมดดอมเลยเจโน้มเตจิหลามวยตัวเนี่ยน้องจุนจัวยาละเจอตัวดัดจอนิสังขวะเจอละกวนเจนจงติงจุนจัวเจอละกวนหายไปจัวจัวจัวจัวจับพลอยก็เต็มเนี่ยเรียกเต็มไหนก็เจมตอก็ป้อนเนี่ยเลยดึงยงเก๊กทีเดียวจวจวจอก็เตี้ยเนี่ยเลี้ยเตี้ยไหนก็เจมตอก็ป้อนเนี่ยเลยดึงยงเก๊กทีเดียวจีก็เอาไปช่วยในตาจีจอก็ยาเลยจีจวเทียสตาจีอ้าวจ้าเทียเนี่ยเทียสงกุตัวเตี้ยตื้อชิมวยตุนงอยู่หลอกกัวตัวกลุ่มไปนาวจ้าสงน้อยกูตัวเต้นนอจะยังไม่ตัวนงจุนชัวนอหล่าล้อกูตัวเตะกูลุ่มไปริงเตะเนี่ยโยสัสตานชัวกูชิบอกก้าโยสตาลิจ่าเทียโยเทียจอกก้าหล่อเฉยเลยตะกินชัวจอกก้าหมูวัวเต้จอกก้าหมูดอมลีดวงวัวจ่าตัวนงจุนชัวจอกก้าอย่าหล่อกูริงเตะเทียจอกก้าหล่อกูชัวชัวชัวชัวชอบพวกก็เต้นยันเตะก็เชยยังหมูตอกก็ป้อนเนี่ยตรงตึงยังกิจดีได้อ๋อจ้าจ้าชอบพูดเต้นเนี่ยเลี้ยเต้นเนี่ยก็เชยยังหมดตาก็ป้อนเนี่ยต้องตื่นยังกิจดีได้อ๋อเดี๋ยวเพิ่งหลอกว่าลีนอโลจริงจ้าจังก็สาอาจะตุ่นน้องเนี่ยนะมอตื้อหลอกว่าจะน้องนอจะต้องก็หลอกว่าลีนเต๋อหูกลุ่มไปเที่ยนเนี่ยยังหลอกว่าตัวแม่งอ้วนลู่ลีนเต๋อเนี่ยฮ่าจ้าสาต้องก็หลอกเฉยเลยเที่ยตากินจ้าต้องก็หมูว่าจะตุ่นน้องจุนจ้าเนี่ยต้องก็ยังหลอกว่าอีหยังกูลีเทียนตาหูอีหยังกูลีเทียนตาจริงชัวร์สตาร์ทเออหรือโน้จริงชัวร์จะก้ามูจะชิปปอตุนงเนื้อยาล็อกว่าเลยลูจริงชัวร์จะสตาร์ทจริงชัวร์จะสตาร์ทเดียยอดใจมีจีอหลับมวยตุนงเนื้อล็อกว่ากว่าหูอยู่เจ้เชวลีเลยเต้เราหายวันใจใจอยู่ว่าใจใจจำยังอยู่ว่าตัวพ่อไอเราหูหูอยู่ใจอยู่ว่าตัวโอ้เราใจอยู่ว่าอวดเจ้าจริงชัวร์จะชิปปอลูจริงชัวร์จะยังมูนูเศร้าจังจินชัวเทลิมูนูเศร้าน่ะนะจินชัวมูนูเศร้าจินชัวมูจับไปเศร้าจินชัวเทียมูนูเศร้าหัดเดียเศร้าโอริจากูเนี่ยกูติดตัวตายกูจะตอนเนี่ยกูมูจะสวยง่ายว่าสวยจะตกเกาแต่ลุยสงนอตื้อชิมัวได้จีว่าจะสงนออยู่มัวอีตูนงจินชัวอยู่หลอกว่าต้องดัดจ้อนจีสงกูว่าเต้เจแต่หลอกว่าหัดเดียจ้าจ้าชอบพลอยเต้นเนี่ยเลี้ยเต้นเด็กก็เจยมุตากระป้อนเนี่ยเลยดึงยังเกจีเดียวตัวน้องเด็กเพิ่งหลอกกวนลีนอตกเป้น้องเกาหลีเจกูจีเป้ากูเทียนชายเหตุจ่ายจริงเชียวอยู่ว่าตัวกูตกปลอดตัวตัวบ่เราจะลีจ่าเตี้ยทอยเศร้าก็ปากเสียเสียอยู่ว่าลีจ่าผมหมดดัชชีเจอยู่เศร้าตัวหัดยาวโอ้เมินจ้าไอ้มวยตัวน้องหลอกกวนหูลีแต่ตัวก็เตี้ยเตี้ยหรอจริงชัวเตี้ยลีหายเตี้ยมั่วละมาอยู่ช่องตัวน้องตัวยิ่งเราควรินแต่เจ้ากูเตี้ยหอง
chỉ giờ sau thiết lý cây mùa tư gì tan trò chỉ giờ sau tại cây mùa chỉ giờ sau xa tại bên chỉ giờ sau thiết lý hạt trồng chùa chẳng ô chùa nè họ có mà chỉ giờ vô quật tăng mạnh đâu có nè họ có mà có tập tập nhẹ chơi cuộc kia đâu có cầm lòng rồi rồng nè họ có chơi nhớ đâu biển tu chơi à dừng dừng nhung nè tuần sáng con sở à lo tiếng câu à lo tê nâng tê nâng chê lo tô mua nè tuần sáng tô hai nè tuần sáng cho mù quân nha lo tô xì tô xì kì ta lo tô mù à yuà tê yuà chì tao dê dê nhông đời tuần sáng cho mù quân nha lì mà yà lì nó nâng tê tê nó mù hai ta lợi yên chì tao lúa cho tỏ trong nâng địa tê tê tu tê tu chê mù á dù là tê dù chỉ tao chê yà lì nó tí nâng ta lợ chê lấy thiết lý hai tìa yà lì nó chúa có thể tư tu chọn thật tu chúa tỏ tỏ nhì chê thiết lý là hù có mù xê có bộ mù dù tao nó chê yà lì nó tu tớ yà có bộ niệm thật nơ tới rồi là do có con mù cho các con nhà lần thứ nhung cái chữ D chỉ có do tàu mùa chỉ chưa thiết lý sao tan chưa thiết giờ ô giờ sau giờ lên tới nó có cũng một tàu cũng con nhà nhóm thứ nhung cái chữ D nó có do trả thêm một tàu giờ lên tới cụ thể chỉ bao hạt tiền có do một khóa từ một thiết lý một tàu đầu bệnh thứ nhung cái chữ D đó thiết có do ô trả có thiết lý một tàu chỉ giờ sau thiết lý hạt tiền tôn chúa tự nhiên cái trí đề mà coi một chữ tàu nữa rồi có con một tàu mà cũng kia có ba bể lũ hậu chùa bể mua ô tô đá ô tô nhiệt thì đá lo lo nó nhung nó lo nhau bể nữa mà ô tô nhiệt thì đá tới mà lo luôn cầu đi vô có tàu xứ mà tôi lo luôn cầu dù rồi nè nữa hòn chỉ bò mà luồng cầu đi bò hò, ú, bông tiền tiền bông bò lùa sinh đàn nữa, mà coi vô cọ có một tàu mà coi vô chủ tàu chơi một tàu bể, ở tuần này thì đàn đại lũ hỗ trợ sổ mà, có một tàu và, à, tuần sau, ở tuần này thì đàn đại chỉ tàu ra một hậu đi, bờ biển dân nhân kỳ chỉ đi ó, mà ở tuần này thì đàn đại mà nhiệt tài kỳ sinh gió mà này. Chỉ hậu đề hậu gia chính nó cho nữa chỉ hậu đề hậu tiệt tê nó sinh ra mà nên mùa hậu đề là bỏ bệnh tự nhung cái trí đề nên mùa hậu à tổ đề nhá bỏ bệnh tự nhung cái trí đề bấy xứ ó mà bấy mà mỗi lúc bà đề luôn lòng chinh chia mà ở tổ nhiệt thì đã nên mà nên khi đề thảo sinh ra chẳng chế nên mùa hậu đề là bấy ta mà nên mà đó cá lò nữa mà có mùa mà có gió tàu mùa thằng con chó ở tuần này thì đã được cho trâu rồi chẳng bự cho trâu ra sổ ở tuần lũ gì nữa mà có cho tàu một con chó mà con chim một thằng tàu một cho sổ mà có má mặn ga một cho hồng cử ở chê các cái tàu mà có mặn lâu chê này nó sai các tàu một nhóm này nó cho lâu mà có tổ này ít tuổi lâu cho chua hậu quả nữa cá plan được nữa ở thành gì bua một cơn cầu bể nước plan ta mà có một lâu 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 tồn tại có khó mà có mà liêm nhớ tư dự hậu mà can tu hổ mà ở tuần này thì đàn tại dối ra một hậu đi lại bốn tư nhung cái trí đây nữa mà thầu một cho bế mà một trời kết trong đã lúc bạc đi lại mà có cho mà tờ con chuyện chống con nhau hậu chọc lâu con chuyện chống cái hậu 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 đi tạo cái tì lòng cái chó lòng nghỉ cái dối lùi ra cái giáp lời chọc á lò mà có mà chọc số tì mà có bóng thán đó bỏ cho hậu đi nữa mà có thể đi vào một chỗ mà khẩu cho con đọc thầu có phong đọc đọc cho hữu đi lại lô nó chỉ thầu tới chỉ à có ua lụa đi bọn tài cho hữu khá thù mà có thó tài tùa có tài tùa mà gó tù nịt thì đã bỏ mà ở tù nịt thì đã ừ trọc á là mô có tỏ nọ ư mà con đọc bọn hữu lúc bát đi mà có ua kia lụa đi một bọn tài cho hữu khá gì mà còn cái giá thầu bởi đồ tín tù mà có mà tài bởi trọc á lò mà ừ, có mà đi mà tông tục đến đấy là bị to nó chứ toàn tự nhung cái trí đề chứ có những chỗ bỏ thế là mà chỉ chuột thì ô lì lo ấy giờ lên tới ấy
cú tao tao nhảy câu lá tam bộ đến nói cú tôi chỉ muốn nhảy chỉ muốn tia chỉ muốn cú ấy cú vừa chạm tàu thia cú vừa chạm ngã tông mù vừa tàu bọn nhảy trong ăn lò chế sau thì đi tiền chua có bọn nhảy mà lấy chỉ vừa nhảy chỉ vừa cú ó có một tàu lấy chỉ vừa nhảy chỉ vừa cú đi nữa lấy vừa có chú có chỉ sư ó mò ta chỉ cú kia có tin thật xuống nhon nhon tới đi nói lại mà có mù mà có hai tia trên nó mà có yếu lọt tia lúa lại có yếu mùn tia bọn nhẹ mù yếu bọn nhẹ nó mà xua hai tia xua yếu mùa nhẹ mùa cú trâu có là có cháu yếu ó có hai tia yếu có yếu xua cả mùa chỉ có xua ăn tàu bê tình trà bê tình trà thia xua ăn tàu à bê tình phái tông bê tình phái cú trâu có sư chế có yếu lên tàu sư chế có mù chế có chôn chân gió mù bể lũ hậu chua sư xế bố bể chế có mù dây mù nhỏ sổ tu nè ở nè thì đá sổ ăn dây búa thì có mù tàu đi cú hai là mà chính chúa thế tiểu lo ô linh tới lo ô li là mà do linh tới na chính chúa thế cho các lo chế lại lo chính chúa thế li lo hai trâu giờ sang lầu xuống hai tiểu ô phi lo cú ở cái nhà tàu có tới xong lên nó lại cú tới chỉ vô ở chỉ li ta chỉ riêng nó cú lọt tiền luôn lại chơi cú yêu mùi yêu bao nhiêu nữa cú yêu mùi yêu bao nhiêu ấy tới rồi cú yêu chỉ ba cái quả tê lại ó giờ cún thiệt tàu bao tàu sấy lỏ nó chơi cú mà đi cho cái lần cho cái quả tê chơi số hai tiền ó mi tuân chưa có tin thật cú quả tê tàu cậu lúc sống nó có giá trị và đã chỉ li giờ đi nó có yếu nhiều là chơi cú muốn nhiều đâu có yếu cú là cú muốn cú đâu có chơi chùa thiệt hai tàu giờ lọ ba số hai tia ô tiêu cũng thằng con nhỏ nhỏ tao cột tao đuôi xong nó nhẹ tay là cũng chỉ vừa nè giờ hai tia có cả nó chứ còn tao bê tiền phải nhẹ bê tiền phải cú bê tiền à trả bê tiền già tao cú xứ chứ cú vừa lên tới xứ chứ số tia ô mẹ tôi tên nhỏ có thứ ấy tư chỉ cho nhẹ chỉ cho cú ấy cho cái vừa thì tàu cơ là mà cũng mạnh tàu đâu có chỉ số thì lên một chỉ cho số cho tu chơi tuân chỉ một tàu cho cho tàu bê tiền phải nhẹ bê tiền phải cú ở bê tiền trả bê tiền già tu tin tuân cho lo chỉ tin tuân cho thì kia số tàu thông qua chỉ tin tuân cho già khá cả tu chỉ tàu cả chỉ tin tuân cho già khá một một chỗ bỏ bể luôn nhà hỗ trợ chứ xin chào chuan chen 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 in nung hoa toàn tụ in tàn tàu yếu luôn tàu sầu chỉ tàu ta chỉ chọn tu lại lô chỉ xin chào chuan một bùi sầu in tàn chua sầu bùi sầu ít chỉ chọn tu chua chỉ xin chào chuan chen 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 mau chọn tu lại một trăm tu sầu hỗ chua chỉ ô xin chào chuan chi mà ở tu nè thì đã mà lo thì ua lo mà cả chỉ mà uom lại cả vò luồng cầu đi chả cho cho nên tí tiền tí tư mà luồng cổ đi trả cho chị bố mà luồng cổ đi uống hú liên thờ ư chị tin chồn chùa thiệt đi say đó là ư cho nên là tin lòng mà bị bông bị lòng mà bông mà bỏ lúa luôn nên gì chị tin chồn chùa mà mà là bếp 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 lầu khát thì chuồn tới một gà toàn tuôn tới gà tới chị tin chồn chùa à lâu một cái chơi cho nếp lâu đợi chỉ mất cho nếp lâu phơi chỉ gần một rậu đâu rong trâu trâu y kho bộ lâu tu chua sổ qua tại dây buôn đàn luôn chỉ gà tàu một trâu nữa à nếp mẫu chỉ nếp mẫu phân hai tiệt có thì à và cha vô cản đầu chỉ tới cái vô cha chạy ư mù hậu đi lại tự nhung cái chỉ đi và cha phân nó sơ sơ của y chơi đi chỉ mua sử dụng tụ đá chỉ cả cái nét tí đá thì hay tiếng còn nữa nếu mua mua đá chỉ là giờ mua chỉ dùng so cụ thể là mà nhưng chỉ mua đá chỉ là thế nào mà chỉ là con nó nếu tự trâu không lại ta kỹ nó vỏ chỉ so thế à thì bọn nhà thiết lý nhà bọn đá thiết lý cho cá đầu tí bỏ thì nhỏ nhỏ ít bể lý luôn nấu to chả cú luôn thì ô ở nền này thì đáp nhá, có tí lâu, chả cú lúa chế mùi rõ chế mù lâu. Chế ơ, nền thì đá dạp lại quân tê chế nền mẫu đá tớ chẳng dạp lại chế ơ dô. Dạ tạp đủ, tá tê ra ó, chua đá, chua đúm lại đủ chế ơ nền thì đá lọ ra chế. Chua bó hạ tía, tù
nhà mà hụt thì có tí ơi, ta cũng thế có tí nó mà cứ mà ra và tôi lại đủ chế tin thùng cho nhóc tới không chế bố chế thảo này ra thì này chơi chê là chế tin thùng cho tao chơi rậu rung rung tua à này cho bố tôi tua chế ơ tin thùng cho chuyện thì à tê ở kia bê dẫn hò chia mà tin thùng thì à tê mà ta tỏ tao kế của tôi một tê ơ chế tin thùng cho chế bố đã ta trông chế bỏ tin thùng cho đã nhờ tê ở tin thùng cho tuần cho ôi giỏi ôi đã nên nông quốc quân đã thì tin thông chuẩn chết chế, ua cha, ua cho tin thông chua mà tiên chỉ có mua bóng cho xin thả ơ. Ua cha yếu tỏ dù bọn nhẹ nhau tình nhông kế trí đề. À, dễ sâu yếu mua dùng dìa tôi muốn chế đá lý nó ơ. Chế. Đá thêm mua tin thông chua, ya ya tôi muốn hộ đề chân cầu tôn đại ơ. Thì nhông kế trí đề, lúc này bà đề lòn trả hả ta lũ. Chế ơn nhẹ thì đá tôi chân cầu ta lấy. Thì ơ, tình thường chuẩn chí ơ, chân cầu trong đời bà đình trên chế lạnh tổng ta ơ. Thì ơ nè, thì đá tuột toàn toàn tới chế, tại tuột mù hậu đề chuột chua ơ, hậu đề chuột chua ta thì. Tụ thì đá tới thế con nè lấy, chuột chua lấy, chả nó, à, luật tuôn nhu tuột tử là chả ưu chí tao nhu nhu tử nọ. Thì tụ thì đá giáp lời, thì tụ mẫu đá giáp lời, thì tin trông chua chọc hốt tên đó bờ hốt bà đê, thì tụ mẫu đá chia kia, thì bỏ tin trông chua chạy ô ô lửa đê cho hấu, thì tụ mẫu đá thì à, có tí ơ, ư ý bửa râu bông hấu lửa, cho chua ư trọc á lò, thì tụ thì đá thì à, có nhớ, nhớ mua, tây có chế chí mua đi ơ, gá chí chua chua, chả ư chí tao nhúng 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 tử nọ. Thì tôi chỉ đá giá tiền tăng lại cho tôi mẫu đá xa xa cho tôi mẫu đá thư lý chỉ lệ lò luôn. Thì tính đồng chúa thì ô lộ đê một lòn đá cá thủ cho mẫu đá chia dư y lử mẫu đá chỉ bỏ cho mẫu đá thê giá chậu. Tôi chỉ đá cá lại lô. Giá chậu tôi chỉ đá cá một lòn đá trông chế. Tính đồng chúa thì mà mà tờ tình tu chế. Nên thế là mô này cho nên không chờ lấy cho cua cho chúa khổ khổ thì nó cá mô ná. Chị nữ thiết lý mà mà nhà lo tỏa tỏ và dì nhông khó kế trí đê chế nữ trở phương sâu lo xế à tù nè nông qua qua linh tới xế bộ bỏ nè tù bỏ nè cho tù tử nế hai tiền tặng nhó kế trí đê nó ế vô cha chỉ mỗi tù nâng đi nè nữ phương sâu chế toàn cho cha ọ tù lòng gâu cho xí tí khó nè đó có hát tiền tùng chua có phương sâu đá chi nà chỉnh chuột chính ít phải chuột tỉ lo tuổi say chỉnh chuột thiệt hại tiệt ô ô tu lưng mùa họ tìm đâu à anh ấy tuổi một trí đê lo chỉ ô tu lưng mùa hại tiệt à lưng dậy đa có bây giờ tu tuân chuột vô tuổi to có bọn này trong tư nhân kế trí đê na chỉnh chuột tiệt do là mà ô tu mùa cú do là mà kia cú vô tuổi to của bọn này lại tu à tư nhân kế trí đê non ta ta chỉ cú chỉ bao ở sau cú bao nè cho tụ tư na cú chỉ bao cú rất to đi cha thì ở tụ lồng câu thiên luôn luôn ta thì ở tụ lồng câu thiên hải tiệt tuân chua nhà cái rất to to cá bao nè trong tư nhung kế trí đây mà nhà ít chỉ khía cá mà cái rất chỉ bao lô cá to thì cái rất to mà lại uốn uốn chạy xí lô ta chỉ nhà ít khía cá mà cái rất bao ó cá thiên nhung thiệt to cá bao nè nữa chỉ chua hải tiệt giao linh tử thọ nè nè khía trâu cú thiệt lô tô khó cú tập toàn nhẹ cú chỉ bao đa chỉ li chế ở tu nhân lòng câu đại thiệt li hạt già tuân chua ra hạt già ước khía con nó con mua ư lần ít phái nhẹ ít tiền phái cú ít tiền trả ít tiền già cho ư mà lấy khía con chế tuân chua hạt già ô li kia chế chua thiệt mua ít tiền trả ít tiền già ít tiền phái nhẹ ít tiền phái cú à cho ở tu nhân lòng câu đại ta chế ở tu nhân lòng câu đại thiệt li hạt già tuân chua ước khía tổ con á có bao nhẹ mà tự nhung lợi dân cho nâng địa tê cho nâng cổng tu à tôi mù mua mua tàu để lấy bỏ lấy xe ta chỉ lấy tôi mua để mua chỉ tàu đi trong tự nhung mua kinh thuật chạy ta đi lấy thứ đó mà ức thiệt cho con nữa có mà theo cho tùa à vừa lò vừa tàu có bao nhiêu nữa ức thiệt cho con có cho tàu kế nữa mua lại tỏ dân tay lầu chế nữa nhân tại lâu mà à nếu vừa giờ có giờ tin tao mà có một tờ mà lại vừa chơi có một hũ bao chơi mà lại vừa hai trong giống trầu con nữa
mà lấy vô một uống mò ta mà lấy vô uống ngay uống nó sẽ xíu cái ta cho con nó mà có cho nó có chỉ lấy nó ta mà có mà một đầu kỹ không món chết đi mà có mà mùi rầu non đâu có chỉ tàu mà mua tù cây mà cho đừng trống ở vô lòng đó có không đâu mà con nó mà con nó ít khó đâu ít khó bút rồi tụi lô cái mọ ở đấy nó đấy tụi tụi nhiều nhỏ cái chỗ lỗ mọ ở đấy nó mà ít chỉ đó con nó mọ ta mà lấy hiện tại lâu lấy bùa tàu lá chủ làm bùa đồng sống tàu có bự mà có thóp bự đó có hạt tiền có hạt tuôn cho tuôn chua bự chỉ tàu tê lá chủ lá chanh bự chỉ tàu tê lá nỏ lá chí nó mà có thóp bự đó ít chỉ có mà muốn cho nè cái chỗ lụa không đổ giống xí nó nè chế thầu nó chế có thể cho bỏ có bọn nè chế tuân chua thế tiểu ô đi lo ô đi tới chế cũng mà ô đi nấy hài ô chế ô tù lòng gọn tới thiệt chú đi cho chua ta mù lại lâu chế tuân chua thiệt lý mà mạ lò to tỏ dân dài lâu lấy lúc chế mà ô tí lúc chế ô chả cả bầu hỏi rong chỉ rong lũ chế mùa tên nhật tu mát tu khay mát thiê rõ rời thiê hò tên nhật luôn gỗ luôn trâu mà xí tố tê đời trâu út trâu nó chì tung chùa thiê lì một tròn tùa chì dân dạy lâu lâu chì nung nò tu tung chùa nó tu tơ lại cho lò chế cho lò bì hấu chế chế cho lò tơ hấu chế chì dân dạy lâu thiê nung hả chì tung chùa cái tu này cái yếu tu đã chì chị tuân cho thiệt lý hệt thì à hiện tại lâu đấy cú tua nó chị cứ ya cú yếu tua tao cú bao nhỉ trong gì nhung cái trí đây non ta chị hiện tại lâu thì rong hành giờ cái yếu tua tao có bao nhỉ trong gì nhung cái trí đây mà rong hành mà giờ đi làm cho bên nhau chị cứ im mà cho ta kỳ cú mà cho có một sai à mà cho có một tao thấy một tao tao có bao nhỉ chị chùa thiết lý làm cho tự nhiên là nhau hậu chế luôn cho hiện tại lâu là nhau hậu chế chứ hiện tại lâu lấy thiết lý ô cho chúa mò tàu xía ngay cái ngay bùa mắm cho cá lưu hoa nè nóm đi nóm lâu mà cá tạt tạt đồng chùa bỏ mà đồng chùa mang khi tạt tạt ở con dâu cơ chỉ đồng chùa xá lo tàu tiền ở tuần thành để tư hại linh tới chỉ vừa tàu ô để ở tuần thành để hại ô đâu khó hại tiền tí giờ dù cản tí á nhiên tàu mỗi tàu tàu lấy thiệt kia mà nó tàu ô lấy hay chỉ ít biết chỉ dân dạy lâu lấy ô tàu cái nó chưa ta chỉ lấy hù hạt già các tổ ta các yếu tổ ta các bọn nhà tàu tự nhận cái trí đề nó chỉ làm cho bên nào mò chỉ cho hạt già dân dạy lâu nữa cô câu la tổ toàn gì cô đó cái bọn nó lo tư của nó chỉ tàu nên tất cả nó cá chứ của nó chỉ tàu này cho xã lịch trả này cho hù của nó này nọ này nọ này chỉ dừng dây lâu thì nó mà đọc với nó mà ô tông gây nó cá tâm bổ nó cho chín nó rồi tiền rồi chỉ tàu nó đùa tiền tới rồi chín nó thiên rồi cho cho nhớ nó chỉ tàu chỉ dừng dây lâu này chỉ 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 ôi yo rồi ô cha ôi rồi cho nhớ tâm bổ có tí chỉ tàu nó đùa ngay chỉ tàu nó đưa cá cá chuồn nó thì cứ là nó lò họ chả yết chỗ lùi chơi à muốn nó thò cái nó muốn nó thiệt chỉ lấy nó ta tiền chuột thiệt thì sẽ lấy chơi ta lâu tiền chuột thiệt một đầu kia tao ít tiền em món chế đi cho là rậu trời vòng rậu ba chỉ tao nó đường chuột mù rậu đầu ship bốn mua nè cái chuột lụa đi từ lòng cầu hai nó quật giá đường chuột này của nó bên khơi tí chả nè cái chuột lụa mò chả mua nè khó mua tí ở tại thực tiệt uống buồn châu mà lọt tí tu nè con châu xì lời họ tu nè cái mà một ít sa tờ xe ít sa tờ kẻ họ giống tỏ tỏ nè cái liếc ta lọt khuất chú chí lọt tờ chơi trong tờ chí chú nó non chú sơ sàn chú đầu ý ọt đìa đâu nè cái nó nọ thiê chú nó non chú sơ sàn chú đầu ý ọt đìa đâu nè cái nọ thiê nè cái này chú lùa mó tròn đấy chẳng nhẹ lọn thân chú nó nọ thiê chú nó nọ ta chí sáng lâu lấy dân dạy lâu lấy thiết đi một bộ tàu lũ lá chủ làm bùa chỉ thiết lý hồ hạt giá tuân chúa có yếu tố tàu các bọn nhà tàu tự nhận cái trí đề chỉ mà nói bây bộ tàu chơi trong đời nó lại có lọc bưu lọc bưu ở ta kỳ cho cũng mà đi cho có một tàu các bọn nhà mà cho có một sái các bọn nhà một tàu các bọn nhà trong tự nhận cái trí đề đó
trên chùa thì hiện tại lâu cụ chị anh em tung chùa cô làm được anh đầm bùa pư đã đi bùa pư lo tư cụ pư chỉ tàu tây lá chủ làm bùa lá chủ lá chân lá nọ lá chữ à mà thoát ta đi trả này cá chi pư này à mà cụ kia thì cụ châu ra nó thì cụ mà đi đọc anh đầm bùa không tư chị hiện tại lâu nè chị thì hơi yo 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 nè chó tòn chùa chùa này coi toàn nhị tam bảo co tức chỉ mua chơi pư li lừa pua tao lá chủ lá bùa rong pư tam bảo nó chuỗi rong rong cả đời nó ai pư chỉ châu rò rong rong pư lò hò cha chở chỉ lò pư thia ê chở em muốn đò cái bùa pư ti tu nghiệp tiền nâng lọ quan chúa thia u chỉ chỉ đi nó trong chùa ta chỉ lấy thêm một pư chia ta lại chỉ chùa thế là không độ cá chỉ tao đòn nhà cái chùa lụa sĩ không có không in chỉ chỉ toàn cho chỉ chùa châu rò lại lù chỉ chùa châu rò lại chỉ uất thia chùa tử sĩ à châu ra thầu tin chùa chỉ nói chỉ quốc gia à tự nhân thành công giải tử sĩ chọn cho một bữa châu lũ lá chủ lá bùa trong đi trong lưỡi lúa thành giải tử sĩ khởi tên chùa toàn chọn cho sáu sáu anh chùa chỉ lo chân luôn chia ta ít tu lòng cầu trong cầu tam bổn tới khởi tên chùa chính chùa tạ tạ mua chế chùa chỉ bảo hay y lo lù cho chỉ nên khởi tranh chùa chỉ nên phẳng xua sai tây cho lo son chùa lũ như chế mua chỉ phun chùa tây mi bao hao à luận si trong chùa thứ chính chùa chỉ chỉ bỏ cả ở ta chính chùa với sở là chỉ trong sở chỉ nên phẳng muốn chùa bùa khó khó đâu tung địa chỉ chùa cho cả nó chữ khan gì họ chữ na hồng gì họ chữ à mi chữ mòn thiệt luôn chính chùa thiệt đi cho cá sợ sợ chỉnh cho cho cá châu ra lại luôn chỉnh cho cá châu châu ra chỉnh cho chỉ lo na hạ quá cha chỉ giờ tôi luống câu lại thế chỉ lo na cha giờ không đủ cá chỉ tàu thứ thằng tới thứ bỏ kế lại chứ rồi sai na hạ cha cho thôi tôi nhặt cái chỗ lúa không chứ chỉ thứ cảm thu lại thứ một tay ta lại luôn chỉ chỗ hiện tại lâu chỉ hiện tại lâu thì lo hại trong chùa thì anh chưa à cảm thu lại lấy có chỉ bự hậu chế có bự đầu nó thứ chế sợ sợ em muốn chúa có tên này khó mua thế có ơn cho đi mua hành mà có gió tua ta có bọn này tao tự nhiên cái trí đề nào mà có gió tao tuần trò cú bự hậu nó bê nụ ổ bê nụ bê mò mà cú mà đi cho có mù à thế có bọn này mà ta có bọn này tao tự nhiên cái trí đề nữa mà lấy có bọn này thiết lý lo mà có mà một sái xế à tại bọn tao có bao nhiêu nữa chuyện chúa tiếp theo ờ quan li là mà hiện tại lâu hiện tại lâu thì gì đầy đủ tất cả tao hậu trí lại chị ơi hiện tại lâu chạy gì hay tiệt nhà tôi chùa nọ quan trăm nhà bao địa là chơi món nọ chó giờ này chạy chỉ bao thia cố muốn để kinh doanh chạy kia chuyện chùa nọ chuyện chùa chạy đủ chuyện chùa tao cá à có qua một đầu tỏ để nhầm cái trí đề một nhát tỏ sẽ có bỏ cho bỏ nhận lò trên cho một nhát tỏ cái trí đề chứ ô quá trà anh nhận lòng câu được cho các tuổi trí đề thế luôn chứ cho các tuổi bỏ cho có qua tỏ cứ hà thì anh nhận lòng câu thiên nuôi hà tiền cho quá trà các bạn yêu qua loại nào mà có bỏ các bỏ nhận à cho thiên lý tế hà tiền à tu mua nào mà nấy hại cụ điện tài chế cụ ở đi nấy hại cụ dừng bỏ thế là mà bỏ ý nghĩa bia thế ta chỉ cho bù giờ cụ bỏ nhà à cho anh này lòng ngô này thiệt lừa lừa ta anh này lòng ngô thiệt thiệt giờ là mà có bỏ nhà thiệt thiệt tụi có bỏ tới đó ta chỉ mà món nào mà lợi cho cá vật chủ vật chỉ lo lo đồ cọ đồ mà nếu chỉ trong đi cú này nữa cho thiệt đi hại tiệt giờ đi nó thằng này thiệt tụi cụ trên cái thiệt đi hại tiệt giờ ước thiệt có mà có vật chủ mua ít tiền trả ít tiền giải ít tiền phải cho ư thế mà ít tiền cả kia tiền cho tiền ô ly tiền cho tiền cho các mua ít tiền trả ít tiền giải tiền phải từ à nhà lấy tiền phải cứu trong cái ta lâu tiền cái thiết lập tiền cho hai tiền cho nó ít trả mà lấy cho các ông mò đồ con nọ mà có thân nọ có ô ít giả phú nữa có đầu mò mùi dầu đồ à khó trong ta mà thì nó là giống mua có bao nhiêu qua ít tu nhiêu qua ô tí tu nhiên mổ mi ờ dù dù mà mò chó mua họ tí tu nhiên mổ mi
lo lo quá lo lo cho lon chỉ lo thứ đó mà có cái nọ cái bún thì một mình đấy nọ đó mà ít chỉ bư mà lấy bữa chơi bư mà có tháp bư đó có cái có mà không đầu rong nó thứ đó đấy nằm bữa không xứ nó nữa mà có thể vô bỏ có bao nhiêu thì cho tiểu ở ly chỉ ít trả thế ly chỉ lấy uống mà nọ đâu lấy cho ta hù đi cũng lần cho chỉ cả nọ đi thiên ta chỉ cho thiết ly à tỏ lấy nó nọ ta chỉ cho thiệt đầu ít tay mỏ cho một nọ trong đặc á chứ tao và giá bỏ ít tuần một mình gần cả thì tuần bỏ từng không họ qua mồm lâu họ thì tuần họ muốn ly ly họ cho chân lòng tận cho chị cho cái nọ cái đầu mỏ bút đầu nọ nọ cháy chả nên rồi cho nó nọ mỏ thế là nó nọ ta thì nhân tại lâu lấy bỏ tàu chơi chỉ lấy tiền hùn cho một bữa chính cho chỉ cả một thiết luôn chỉ hiện tại lâu chỉ chính cho ta thiết chỉ cho thiết lý cho cả là không đổi giống chỉ ý chỉ trong đầu là một bữa ta chính cho chỉ không đổi phân trả đổi giống chỉ ở giữa đó là một mi sĩ khởi không đổi chỉ ý chỉ cho châu ra là à rồi cho châu ra chỉ ý ta mò chỉ à cho bao nhiêu mà muốn cho nhiều lâu khó cho chính cho mà lý chỉ thành lòng chiến trong là hà ô chẳng cho bọn niệm mà trong cổ thiết trí trong mà ta tí tù mi chả toàn dẹp lụ đình dài hòn chế mua mà trong trong cổ hò hư yu chả toàn dẹp lụ toàn dài hòn đình châu mà nhận dài cho mi mẫu năng cái hò trong cổ trí trong mà ơ chùa mà chế chính chạy mua đi lô chế chùa yu hài lụ trâu lòn chùa chỉ cá hài lì chế nế yu lúa nhu nhá trong chùa thứ chế ơ ta chân lô chả yu trong cổ ổ lùa lì chế chùa chế lì cho cá châu rõ thế lô chỉ nếu muốn cho sự sự cho các châu cho cản tụ ta kỳ chứ cho chỉ lo quét chăn cho bưng đầu khó trong tan đầu các chỉ khá đông cho tụi nên một mi sĩ khởi thứ chỉ hiện tại lầu thiệt tiền chưa nông là lấy một ô tết ta để ó chỉ à cái vấn nó có mỏ là chỉ một lần từ ô đầu con nọ chỉ có là đầu con nọ có đây chỉ cho tiền ơi ô đi cũng chạy thật từ cũng mà là đầu cũng nọ cũng chỉ ít chỉ chỉ cho sáu sáu cho à thầu nhân tại lầu hai linh tại ta mà nhân tại lầu dự đợi đỏ cho các đầu chỉ để tiền thì bốc địa thế là ta hãy tiền chi chỉ bốc nó thì bốc địa thế lửng mò thế cho giờ chẳng chỉ bốc mà cuối mùa này kinh thuật chơi kia chỉ cho nó thế luôn chuẩn chân chạy chỉ cho đó cái một cuộc cuộc tỏa đi chỉ cho các bỏ nên lồng gỗ cũng toàn cả đi theo chỉ ăn nhiều lòng gốc bút được ăn nung chua hay tiền chua nằm mỏ ức khía đúng con linh tây ta có bộ bỏ có bao nhiêu tiền chua hay tiền bỏ thế là mà ở từ mùa ta chỉ tồn tại những rong rong cầu linh tây ấy cho nên bộ giờ cũng bao nhiêu chỉ ăn nhiều lòng gốc luôn luôn ta ăn nhiều lòng gốc tiền chua có bao nhiêu chỉ riêng nhà tuổi trong gốc chắp lại là mà giờ thế thì ở ở từ mùa ở nhà nên khía cũng bao lần ở ở đầu trời linh nên hay ta chỉ ta kỳ nó chỉ nói hiện tại lâu hay tiền món non thì vô trọ á à có cũng vô đồ thiên giờ hay tiền cũng chỉ bao tiền thì vô mua cũng được chữ thiên nào mà chạy đâu rồi luôn đi bỏ bao thảo đi kia cũ trên cái thiên lý hay tông chưa hay tiền chưa cứ khi mà tao cơ ta chỉ có vô chủ trọ cá mua ít tiền trả ít tiền à trả ít tiền phải nhẹ ít tiền phải cũ trọ ư thế trọ mà ư mà thế có chính chỗ tiếp theo oli cô oli mua cung mua chính chỗ tiếp mua tan trò trong cái chính cái thiệt hại trong chùa hại tiệt chùa nè ước khía đầu co đầu nọ ta mà đua lin đấy mua chế vô chỉ to ước khía lại nè nị những muôn này tụ rong nâng khía co lại mà có những vô bao lại ó chính chỗ tiếp oli mà mò nọ có mù mà lấy vô hại có nọ mò y dạng cầu là có chăn nọ có vô y dạng cung ta lấy vô có bự là có chắp bự có bự y dạng cung ta mà thầu có một nhân trầu giống mà giống một ít tuổi nha à mỏng buộc khó lọ tít tuổi nha của tụt trẻ họ vừa vừa lo lo của lọ thiên đàn ơi mà có mảnh bún mỏ trong tuần tới nọ mà có những muốn cho tuần tới không bư mà có thiết lý tàu bỏ có bao nhiêu nè nhìn cho tiệt ô ly là ô ly chị ơi chả trồng tu chị hiện tại lâu lấy ở chỗ nâng tu ma tu khi mua tay lò chị lấy lò uống mọ uống ai uống nó xuyên cho lò lâu chị cho cá hù còn chưa lắm nọ mò chị chưa tiền chưa chín nọ thiên chưa đọt ai đọt buồn đọt đi đọt
chưa nó lo tin cho nó chỉ tàu tên ngay nó lấy chỉ lấy chỉ chỉnh cho ta chỉ cho sai lấy nó nọ ta chỉ cho thiết lý một đầu ít tay niệm có cố qua cho lòng chỉ để cho thiết lý một rộng chỉ vòng độ ba chỉ khá nó nọ chỉ ôi ôi chẳng chuẩn chưa chả mỗi tu niệm một bộ khó gần cả cụ cổng bấy lò hò à mua ô tô cho bùa đông bự lông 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 gấu phun lò mua niệm một bộ khó để tỏ tỏ thì niệm một bộ khó phun phun qua u ấy và tôi chỉ tuân tới chỉ cho sao sao thì cho chạy một mua ăn niệm bùa à lông lông đấy ô tô bùa chủ cho tròn đấy tàu lái cho ô tô bùa kia lại luôn cho chúa tu niệm lì lì mua hò này lo lo còn để qua u ấy để chỉnh chuột để bù bù mỏ cho tu niệm tới nọ ta chỉ ít bia lô chỉ rồi nó nọ mỏ ta chỉ lấy thiệp của tàu lá chủ làm buồn đó cá hùng chính đồng chùa một bự chỉ chính đồng chùa hai tiếng ô cụ giờ tung chùa cụ giờ bự chỉ tàu tây lá chủ lá trứng ở lá nọ lá chỉ co chỉ cụ châu ra đầu tư nó chỉ cụ lá không đầu tây cá chỉ khá non đó cái đồng bộ bự tư chế lấy thêm một bự tạ chế tinh đồng chúa thiện nhỏ nhỏ để trâu ra chế tinh đồng chúa sai là tôi nên mọi bộ khóa bự tí tôi nên chạy chạy đấy chế tinh đồng chúa thiện là một không đâu nên mọi bộ khóa không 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 ý chỉ tinh đồng chúa trâu ra tinh đồng chúa chỉ lo nó ô thẩm đủ tê tạm mò tinh đồng chúa đó tinh đồng chúa bọn nỉa mà trong câu chạp lời bự lũ mì lá chủ lá bùa chế rau nó chế do rau bê chế tin đồng chùa bọn nhỉ trên chế tứ mắm mà tôi tin đồng chùa thiết chế chế long tẩy tuột buộc kia tin đồng chùa chú kia rây rây tôi tin đồng chùa mua tin đồng chùa luôn chế mua bự kia trong này all lumi xuống địa chế này dân long chót chế mua tin đồng chùa chỉ kia trong này xuống địa chế tỏ tin đồng chùa chỉ thắng chế ô chú ô cha bỏ tin đồng chùa bọn nhỉ mà all lumi mà lo đi lo đâu bỏ chế ô chú yếu tôi tin đồng chùa chế tin đồng chùa cha cha mua chế tin đồng chùa chỉ bỏ cái yếu ớt giá trị giải hai tia tin đồng chùa có tư tế có tuần à tàu cụ trong tư nhân kế chỉ đi nợ giá con tín tuần ra cụ bùi đầu bê mỏ nó giá con chỉ chế tế là có cụ đi nó là phù cụ mà chế tin đồng chùa hai tia giải ơn giải cụ yếu y nê nâng chọn chùa tỏa nhị khâu lát tam bổ nội có mô cụ bùa rong tam bổ nội cụ tư ta mua trâu cò cụ tư chỉ cá có cò chính giải hạn tiền chùa các chi thoa hải lý cao mà chả nó từ cụ tư do các bọn nhà là các chi chế tế là bùa cụ ấy chỉ thoát ra mua các chi chế tế là bùa cụ ấy à là cụ tư do các bọn nhà lại là mà chính giải hải lý nó ta chính giải mất tính đồng chùa bùa kiện hiện chi chế mất tính đồng chùa cải kho chế giải dễ lo tính đồng chùa tỏa xa xấu chính giải mất bà cấu kia tính đồng chùa chế tin đồng chùa thấy rõ quá chán rồi mà chưa can diệt cho tin đồng chùa chế cho rồi muốn tin đồng chùa quá đi trả lại lũ chỉ nó tin đồng chùa thiên tử cái mà quá quá chủ chứ họ hầu lũ mi lá chủ lá bùa tam cho chứ tin đồng chùa trong xe lo chứ tin đồng chùa khởi chân tử chính tử thiết lý lấy lo tử nhưng tìm thấy mình lòng kết cho tin đồng chùa chả tin tùn tí nhá tê chế tin đồng chùa tin đồng chùa thiên tử cái thiệt đi cầu lo bả chế cái thiệt đi á uống cái lũ nặng xì lũ trên cái thiệt đi á chỉnh cái trò cái xì lũ mòn tới đâu trên cái chỉnh cái trò cái xì lũ uống nữa bỏ khẩn cầu tan cho chứ giờ thiệt đi hai trâu tin đồng chùa hai tia tin đồng chùa cản đùa ít bia mà nó chạy ta nữa mà cụ chỉ vẫn cho con một à tỏ cụ trong tự nhung cái chỉ đây ó mà cụ thì có bế cho nhà à, cho mùa cho nhà lâu nhà lùa thiết cho nhà mà lấy vô lò mà tôi từ lò tôi rong rong cầu lò thì mà có chỉ thóc có cụ thì có thóc có vô có tua có thóc tua mà có tò ta mà cụ mà giờ tôi ua lò tò cá chập rồi mò luôn nhà tiền lò mà lò tò mà cú tí tí ở chỗ ấy chỉ tao có cú tí tí ở lại chơi nữa mà có mặn thằng cái thì có chỗ tụi nó ở tiền tại xin mà có thiệt tao cú ở chơi chơi thiệt thì ở vô lý nó chơi cái thiệt cho cá cổ bả trâu ra luôn chơi cái uông cái chó tiền cái uông cái chơi tao nâng chơi mà đi cản đu luôn chơi cản đu chơi chua mà đi chỉ lo sai nà ha chẳng chua không được cứ chơi chứ cho tụi nó mong buộc khó bị ok chứ
chị ít lia chị ta chạy tan cho lỡ lại qua chạy nọ chị nung tới một chị nung lại vô chọn chúa toàn cho bọn nhà trong tự nhưng cái chỉ để cho chị dự nhung cho cái chỉ để đấy mà tụ để mà bông thả bệnh tụ lò mà rong gạo thiết chỉ rong mà chia lìn chia họ mình bà lia bà chúa mà tự qua cháu qua trời họ cho mình cái mà cho ít cho cái rong rong gạo họ tới ba trăm sáu mươi họ tới ba trăm cả bộ ít thế ít bộ xong ba chỉ dừng luôn chứ ở hiện tại lầu thiết lý cho ở tuyến trung chùa một trăm tuổi trong đạn trung nhung cái chỉ để chờ hiện tại lầu thiết hải tiệm chùa này ta xin nó mà nhớ họ nó tỏ có bao nhiêu chỗ lò này lò tu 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 có nhiều tu tu chỉ còn thọ tồn tại là tu tu thiết lý à, cho các bạn nhớ thì con thằng tao, chính cho tao ly là mà, chỉ hiện tại lâu cái thiệp một nhon nhon để họ cái chỉ để chỉ ô, chán đủ cú lúa tuột hộp lại chỉ lọ cái in thứ cho, nó vì vùng lọ tan thọ hộp lại chỉ, rồi lúa cú tuyển đó đứng địa tỏ tuột tiền luôn, hộp lại ipa tu ma tu khay ó, chuyên rồi lúa cú tuyển đó đứng địa hòn tàu như có bị có bông đón kinh khang kinh không lọ thâu ta lại chỉ, lọ lòng ý tu lòng cầu tỏ lọ ý tù lọ chỉ thâu ý tù đi bà mạng đi bếp lâu đàn tới xứ lâu chế tùng tới lọ toàn tù mà trong cầu thiết chỉ trong mà lọ luôn xin xin trên cầu tì lấy lăng trâu tín trong chua chế hiện tại lâu hai tia chua có bọn nhẹ do tù nó lấy ta tia thong cầu cá chi thong cầu cho mù à ô có bọn có xế à tín trong chua tia hai tia ô hiện tại lâu ơ tù nó mà nè rong cầu cân đầu nè dọn thay nọn thay chứ à, cú yếu chỉ tao, cú yếu tôn cho, cú yếu chỉ tao, cú chỉ yếu á. Luôn thi thâu bệnh trả lời. Lò kia tụ thi o lõn ta, chỉ vô tỏ lò thiên ta. Nhân dạy lâu hả tì à, tôn cho, có bọn nhẹ lò lời tiền lô, thong cầu lô, thiết tao bọn nhẹ lô. Tôn cho chế rõ mà luôn thi lò toàn tuần tới chế lòng tệ tuốt trâu tôn cho tuần ta, tôn cho chỉ cả tuần đi. Ơ, lọ toàn toàn tới luôn thì hú kết tiền chua, non ta lấy. Luôn thì ta, chua bao hai tia tê mi hô xế mà, gió cả lời hò, ua cử thọ to mà rong gô chỉ rong. Tê tù mi ua, chả bàn tùn tông hò, chả toàn tia ca lia tỏ tình cơ mà. Rong gô chỉ rong chế dân dạy lâu hai tiền chua, có bao niệm ta là mà rong gô tàm bổ no. Tại tụi mình bỏ tự ổ cử chẳng hò, tụng tiệt cho cả chẳng hát thọ tỏ chuồng cầu lý cử đề lử. Ổ chả có chở chí ổ lơ. Chúa hai tiệm. Tụi nó là thầy nọng thầy chứ, ngâu nọng cầu chí cử ở tụng cho tụng chơi cử ổ chí tàu thịa. Học lại đuôn trả lời, lọ kẹt tụ thịa. Lọ tụ tư lọn cho chí ổ lọ ta cầu tớ lưng cho chí ổ lý chí. Hiện tại là tiệm ta lý nọ lời là à chúa, giờ có chí ổ tế mù lâu. Chúa hãy tiệm, à hiện tại là lạ tỏ xếp bổ mùa tế tù họ lò cho mà. À lò hà giờ nhẹ nó họ mả chúa mà. Chúa hiện tại là tiệm, ơ, ta xí nọ chí mùa lời nà. Chúa tiệm, ơ, chả chúa ý tù lọ toàn tới tù nha. Đấy chả chúa ý tù lọ toàn tới, chúa tiệm, ơ, yô yô yô, tế rong rong cầu ế. Ơ, chả xoàn chế phù xoàn chạy họ ká liệt tỏ trình cơ họ xung tiệm họ, ơ, cử chẳng chuồng cầu. À, hả thọ to lời ấy, ôi chà chì ôi lời, bó tư kinh lạc cho bó tư mùa thái ấy, ôi chà chì ôi lời. Tụ niên nọ tế, tí tụ niên mô tìa ấy, lọ tàm bổn đế mù kế ấy, nè cãi đủ đà rong đi tư ớt thua, có yếu tò mù chênh chê ọ bên hút chế còn lạc bả ơ, chua. Nè cà chế tò tụ niên tớ đá chì. Chế niên tớ lọ tàn tùa chênh chua chê linh thong cầu tê lô, chê. Nhân dạy lâu mà nền tùa, nhân dạy lâu tiền tù ơ, chua, chua ơ. Yo yo chi yo te tu rong go ti a rong go ma yo te rong cha mu wo yu nya rong go ti chong go shuo a te rong cha mu wo yu kwa te song ha tu ni pa o ti ta bo yi kai lou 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 ko cha mu ji ko ji yo te pa te tuo chi lo chen chuo te si ku la yo tu na la ma ku chen ni tu cha tu chuo chen ku la yo tu ni pa o ti na ti chính chuẩn nè, mỗi chắc chắc là lại chế hiện tại lâu mà nè, tuần kia vấn đề là chế lại, chế à chắc chắc là thật thì chế nó, chế hiện tại lâu hay thế, chuẩn, nhưng cái yếu tố bảo tiền cái thứ mà cái thắc chắc là bự hậu cũ chế trả, tuổi hậu cũ chế bùa cũ tệ đắt tệ khó nè, chỉ một bự trong đã cá chỉ tàu, chính chuẩn thế thì, ơi, chính chuẩn thế cho một tròn đã, hiện tại mất tiền này thế,
nè bỏ lẩu mót tiền để tiền chuồng cái tiền nhân trả mót tiền bự trả chị ít bia chị ơ rồi thiên lý là thọ nhân tại lẩu lấy đầu tôm mò thì rồi thiên lý làm mò một đầu nhân tại mót tiền đấy tiền chuồng cái nó ta chị chuồng cái tiền sĩ không trả lại sĩ không trả bự chị ít trả chị ô ở cha cho chỉ lo ở cha bự sổ lũ lá chủ làm bùa họ trong chỉ trong chị cho bọn nè mà khởi tranh cho mà luôn thì thứ mẹ mi xuống điểm mà lo chỉ lo và cứ to hồng cầu chăm ba họ ôi ôi đứa nhân chạy chuồng cầu đi ô đứa mò xia họ tu tu luôn mi bỏ từ mà do lần gì bỏ mang cũng là chuyện gì bỏ cả họ trong cầu thiết chỉ trong chính cái cho cá sĩ bỏ kia chỉ khán giàu xin bỏ cầu chỉ ôi ôi chả nói gì chuồng cho chỉ chuồng bỏ chỉ chuồng mà gì nhờ gia chính gia chính tại thiên chuồng cái mặt đầu đầu xe ơ xí chú lử lâu ấy cái đầu lâu im mò thì ta kỳ ở cả đủ chi à tại thiên hải trong chùa hải tiền tin trong chùa cả đủ mà cũng tí chỉ có đó cho con một sự sai đua nữa mà thiên nào mà cũng họ vô chỉ ô tô bao mất đi à ó cũng họ vô ô ít tuần bao lâu lâu thì bà cụ khó mà lo chỉ bao đầu lòn đầu lòn đầu lòn nữa mà lo tụ bơ tàu cá chập rồi tụ từ lo là có chơi vô cú mà cú ở tụ tới mà lo tơ có mặn thòng cầu nữa trên chùa thì ơi qua ly thì ơi tại tức kia ta trong chùa lại lô chứ ta kỳ càng tụ ở cháy nó tan trò sư hiện tại lâu đó cá tiền chùa có yêu một tàu có bao nhiêu trong gì nhung kỹ trí để chơi mù lô có chỉ mù chính chỉ lấy lo thâu ta thì có mà ô cua cho xin đâu trên chùa tiền trò hiện tại lâu nhà khám một tàu tàu kỹ trí để chơi rồi luôn cô tìm đó đồng tiền là một tiền luôn chị thế thì lò lòng ô chị vùng tỏ lò chị lò kia tù rồng cầu thiết chị rồng mà nãy không chừng mà liên thiên chúa mà ô dữ xin trồng chuồn chia mà tả chân đu đi cho chị bước đỡ cặp bầu họ đã lưu mì chỉ kia xứ mà tả chân lưu lò tàu đi cho mì mà rồng cầu thiết chị rồng mà bó tay màn thuốc đã tả tả họ mì chả toàn chết phu toàn chạy họ hô bà hồng tên tên thân dân tình công đoàn chị bước lo toàn tua chế chế lòng tế cho tín chồng chuẩn ta hiện tại lâu tiền chuẩn bọn nhẹ trong câu ta bổ nó bao hồn thân dành cho tiền anh số lần cho tung chia chỉ chân họ số lần cho tung chia chỉ thua cá chỉ cho chuẩn cá chỉ vô thiệt tàu bọn nhẹ rồi hả tiền ô hiện tại lâu tụ nó trong câu hành dành câu nặng câu chỉ cứ giờ tung ra tung cho cứ vô chỉ tao chỉ cho chỉ vô thiệt luôn học lời một lời là lòng ý tù mà rong cổ chết chi rong mà nát thì không dừng lia không dừng chúa thế lô nó cho là rong cổ ta ta chế lòng tế tuột trong chùa tiền chùa nó lòng chùa những chính chia đi thì hư đại lâu nè hai tiền chùa rong cổ ta bổ nó xuống địa bổ ta bổ nó yếu ra yếu bỏ yếu nè ra yếu bỏ yếu xế cả chỉ yếu rồi chỉ yếu thế nó lòng thôi ít lời lời tại bởi lò tù thế lò tí cho rồi rong cổ thâu tàn cho chỉ yếu hiện tại lâu thì có chỉ có thiết cái ta đi nó rồi luôn mù luôn trên chùa hạt kia to thiết cả một tay tù lò hiện tại lâu tì lòng chó lòng chi ăn cho nên to to thiết cho tiền nấy nấy chối tù lò to hiện tại lâu sau đó hiện tại lâu tiền tù ơi tù niệm bỏ lâu tỏ có thiết cái chỉ có thiết tù tỏ có cái có là cái in gì cái cả tù ta kỳ sức tục rồi chùa hạt kia thua lò mà bả mà chỉ là toàn cho nền thang cầu tế cải kia lo chỉ hiện tại lâu mà nền tan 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 tu với chúa tua tao có bao nhiêu trong tình những cái chỉ để tua tao tiếp tục nhiều bao lâu có thể tự yếu tua tiệt tiệt có chỉ yếu yếu đã chín rồi ơi chúa thế liền cho cả một cho lo chỉ hiện tại lâu tiền chúa đấy do có yếu tua nhiều bao lâu thứ nào cho một bùi bao tao luôn nhiều kháng quân nhiều tao có chỉ thoát cho lâu cũng chế chán chỉ tua chỉ bao cũng đã cũng khó theo chúa thế cho đâu tao kháng quân nhiều lại rồi một nhau nhau tao cho thêm một lòng à mò một bút trong bò lẩu nó tạ trong tu chế cho làm cho nên bò lẩu sĩ không bư sĩ không bư chế ơ ý chỉ tới ít tam mò chế vật giá gửi bư sổ lưu lá chủ làm bùa chế cho khăn cho hắn tại sĩ đo luôn gửi nè mò sĩ lưu chế do cảm tu chế giải thiết đi hai trong chùa tiền chùa nữa nung nói giờ nung pe ó mà cụ tía cho các cho có một sĩ đùa mà ta đi no mà ờ thôi khó nó to mà chẳng rồi chỉ muốn trâu lì giả thế nữa mà cũng khé có ta kỳ mà cô tia cho cá cho có một sĩ đua mà cô tia mua cụ ua tí tu niệm bỏ lót chê nữa mà cụ lò mà cụ ua tí tu bà mà cụ ua lót chê mà cụ ua lùa lùa chê lò mà dầu no mà dầu bê mà cụ tia chỉ tia
cú lọ tỏ cá là ó cú tí ở chia bê sớt đâu mà lọ ủa y ba y bơ mà lọ mà sớt đâu ở lọ mô cú bê ở lọ mô cò vi nữa ở lọ mô cò vi tù tù lọ tù lọ vi cò mà tù lọ rong cầu lọ vi cò là cò chân thò cò thò chế cò tỏ cú lọ tuần tuần để cò chế cò mạng thò thứ nữa chế cò thòng cầu cú ở cú tù này lọ lọ chê thứ mà cò thư lì tàu cú á chúng cho tự ơ ua lì chỉ cảm tụ lại lu chỉ hiện tại lâu cho cá cho kia nó chạy ta chỉ cho kia xin đồng ruột cho cá một sai chỉ nó tỏ thì nhầm cái chỉ đây chỉ ô hiện tại lâu hay chưa chùa nữ có gió tỏ có bao nhiêu trong thì nhầm cái chỉ đây mà tỏ rộng nó nữ rộng nó có tỏ tàu chỉ tàu tàu chỉ tàu chỉ cho có một ruột chân thằng chị ý liền chị chị ua chặt cho luồng cầu mà lọ tí bát cho trong lời tôi kê lử tiền nữa chị giờ hay tiền lọ ý tù rù rù ó lọ ý bát cho trong ua kê chị ơ chuẩn chị hồng chuẩn ra chả mùa ý tù nền lọ lọ chê hòn rồi ba nền tới si hùa ca si hùa kê chờ đá chị lọ tiền ơ chị lấy tờ lọ ua vị ua vòng hòa lọ mua tín trồng chùa thế hiện tại lòng cái anh chị ý chỉ y bộ châu y bộ chế y ba châu trung chế là muốn gì tu gì tu chế hiện tại lâu tiền thọ mà cho trung cổ ta bộ có thì các chuyện thọ kia tu từ là to thế là u bỏ u sĩ ơi rồi chỉ cả đi chuyện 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 thì tu từ tu là có con chua là chua chỉ có thì lần này là chế thì là to gì có thì là to gì thì rồi tiền thọ còn này là lót tiền đấy chứ hiện tại lâu nè đó tên tớ con dâu tiệp phi ô chạy chú xuống chỉ quá nhưng mà vô tình lo chê đi co luôn thì hiện tại là cho tạ tuột bự kia là thì chê đi luôn chê à là thân tôi thì chê chê chúa thiệt thì cho à này bỏ lo tiền để lo ta chê chê hiện tại là tiền chưa à phải tụ xong có chỉ quá à nó từ là có vô tình nhận đắt đắt tuột chứ giờ đi nào là khó nào cũng được có thả chính chúa thiên lão thân tu đầu kiên đại trong chính thân hiện tại lão thả thì hiện tại lão thiên hải tiền chùa nữa à có bao cơ đi lại giờ đi nọ ít trả nữa luôn luôn khai đồng tí à ư một sĩ sĩ chủ ấy giờ hải tiền có sĩ nhân cũ nó chơi cũ mãi mua cũ tồn tại đâu có à giờ có sĩ chỉ nhân chơi cũ mua có kiến thuật chơi nữa nè chính chúa thì giờ đi đây có sĩ đã chi chị hiện tại lâu hay tiệt à, chùa nè, ước sĩ sừng một tua chùa á, giờ ít chỉ á, có tua muốn chia chùa lâu nó tiệt, có thiết tàu cụ tồn tại á, à giờ có tua chín chia chùa nó tiệt, có thiết tàu cụ tồn tại nè, chính chùa hay tiệt à, ô,我 linh đại lão, chị sừng lâu hay à, chị 我 hiện tại lâu thiết lý hay tiệt à, ô linh đại tiệt, có chỉ muốn chia nắng ơ. Tiền chùa thiết lý ơ nhiều xíu ơ tiền chùa thiết lý cho cái lọ có quan đảng công bố chứ nếu bỏ lọ tiền đã thiết lý lọ hải tiền chùa tiền chùa có phải có quốc ở lụa đá chí nà có lọ tạo nọ cũng khá chí trong cọ tiền chùa thiết cho cái mù tạo nếu bỏ lọ tiền thì nếu bỏ lọ tiền thiết lý sách hiện tại lâu chí nhỏ thì bỏ lọ tiền thiết khiến chùa hải tiền chùa có chắc chơi mà cú tí có con ấy muốn cho cú tí tua chua mà cú tí mua trăm nâng mà bê đàn ta bê đà to mà ta nâng tử hình ư mà tua chua mà cú yên bông trong chính chia chua đi ó có một chua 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 ít ta mình nâng đi khí ta nè luôn trong luôn mà trâu chì có một tí tù mì su mê mê sư nữ ấy có một quả chó quả chế mì bẩm bẩu lo trâu bởi lúc hầu su chì có một bà bê tù xí su chì có muốn à nhớ ở tua cả tiền tiền cầu tôi thứ chỉ cả tôi xuống phải đi ra một trận tuần bão cầu thứ chỉ cả tàu là mà tiền chùa thiệt bao luôn tiền chùa thiệt đi ra khá là một chùa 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 ít ăn nhiều năng đi theo ở kia tàu bay tôi xuống tiền thằng chùa thiệt đi một chùa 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 tàu chọc của chế mẹ đu đung động bão loạn ta ít chỉ luôn nó cạnh trọng ta luôn và nó bông kia là ít chỉ mua chán đủ tiền ta chị hiện tại lâu tiền chùa lấy chả nó lấy nó bông lại ta lấy ư một tua chùa chị chùa thiệt thì mù la mù chị hiện tại lâu đó cho tu ma tu khay thiệt bê tu nhiệt tu hủ tí xì thiệt chị sợ đời mù chị nó tính trong chùa mù thiệt luôn chị lấy một cho trong đá chị đá liệt chị phát hiện chùa nhân đạn đá liền đá luôn chị tính trong chùa hạt
人在老，个要洗的咋啦？洗嘛，古要蹲着蹲出的，个个古洗垃圾啦，古要等着个洗的，个照顾多的，个要洗，个古洗。这人在老的，个洗嘛做，个多得谁个多帮些做，个锻炼能耐，个还没淡薄个，又要加多东西喽。人说这点，没了个聊天，这个多得抓。个要多啊，但能拉的个多的，这人在老这的窝里锅里，人在老这里打落，但能到不了这么个多书法老将高中，人在老金匠家底怕做到，大木这大头头朝八路头头去喽，这人在老多半能进阶里，但他人在老的古多进阶了，干点个许多些工具，你说这里他弄着赚的是苏妹妹。转个招的，你说的能么的？大头婆的也么赚多不老高的，的你收带位啊？的喽，就抢了的喽，抢了的，接了的，接了的，大家多多，多二能啦，中你得八能啦，不能让我做的，现在老天的，要你搞的，搞狠狠的，的娘了喽，听到这蘑菇炖菜都搞喽。咱们咋地咋整呐？冲搞呐喽！这天呐，顶着这种雪啦喽，天种雪啦姐，要那咋地咋整呐姐？人在老天里还嗲，还多人在老背都嘟还嗲。哦，咋没嘟呢？估计要天内来。背要咋地咋整呐？我冲我搞到五天才够嘛。今朝赶走这车，要拉绳哦。母后也老等多天哦，几乎也老等多扎一集，也老等几早些嘛，你我天哦，也被你都老下的呀。对，干了也老等的，也老等人叫轮到刀，也老等多扎的，也老等朋友我弄我攻击，才扎一集，因为我的干了嘛。这人在海底啊，哦，操我领导呢，啊，也老等的都老了，几乎扎一集呢，多大呢海底呢，也都老有活一顿菜呀，有几乎呢喏。是到家几亩户多，来这里我一些亩户也老生做账，也老生在讲啊，现在干了啊，东山在越节目越低，越节目我呢，搞得末路中能跌，跌跌能红都中啊，都打起刀搞得我都在打了，都那在搞得着搞得人用搞得末招用易拉木刀，这出鬼也拉哈。这股洗着，要洗几硬，股天嘛莫做走，要洗硬嘛嘛接到能源。哎呦，动作太厉害的呀！啊，也拉绳，他搞天了嘛，搞要拉的，他搞插我领带儿。你多年才都只要搞有机搞啥的，要搞菜搞嘛嗨，要啊搞油搞嘛多，这要你那只要搞菜也搞其他嗨。他告我用几天，估计都没着估了。这里我那我好用几亩是了嘛？这人在老去家里铁路，人在老爹去刀，估计个老家人大去刀人大，要洗这也洗古渣渣，洗古大下要个只用古节木做整的，要个用这嘛做个药，还木还老去刀这。丁同桌这里去报告，我家的丁同桌这里去学的丁同桌这边啊，人咯，人咯，生也就搞了个朋友喜庆咯，结果啊，母女啊，过年过几天，过年那天在天来平度做些，来海里家做，也过母女来海也来海爹，啊，搞几样干菜，搞几道海那那的，搞几道海做，被我冲我搞来胡母事。好要还跌，来还跌，啊！只要刚才了，要搞要拉的，搞一门新的，是用古马药了那的，要洗了洗，也拉身体还跌。我哩，他带着搞木了，搞木啊，拉那的嘛，哩了洗，真说特厉害的，要领导真说麻木，真说特厉害，还跌，你在呢，也拉成温药很来的。这古木弄古呢，拉进来了病毒在身里家，病毒当地拿古马的拉呢，现在一点我哩木就做干拉呢，这
昨天离母了，昨天邻居弄啥给靠零度啊？木赚多少呀？靠零度钱。昨天离木咋钱？昨天木弄了，老钱在钱呢，老钱在海边。这没赚钱呢，咋那钱？别吃到饱，家己拉上来，路些里天呢，也都能拿到银行里去，能拿些。这别吃饱饱，家要点地里呢，也别要点地，干呢这里挖，拉呢去割挖，邻居呢要拿大一大扎多呢。这个扎干木扎，干木洗了，干木洗下呀，干木海下呀，点呢养了养呢去养呢洗了，家要当当的洗呢。哎，你是个用了用个手了，个擦都写了嘛？这动作起起写，动作大家老老老大长得到，这样做给口里。动作跌了蛋蛋，这动作挂挂挂挂的喽，挂挂的到运动前，轮到轮接的状态现在，哒哒哒哒去搬出了现在专家的。在前在天窗个前个对象西大西等手大手车拉住拉不中中前在转转桌前在要去倒贴喽，现在都给多门天窗前多抓多多背都给口里多门进桌背前，在贴里搬桌过过前在贴了还转桌还点桌在个老过我落那耶，个门进呢老点在来来海里家，这桌贴海家在。古木鸡来来海地啊，有那生意都能拿银行去啊那些啊，来要去包海嘞，来海地搞海搞呢去炒海那老人家炸一米鸡，人家炸一米鸡多我不稳都做来听，就来去包干海，来海地搞古老的古要洗了洗手，搞古洗用在古里倒搞，古手在搞古擦都洗了对，古起码做到起来古贴了过。哎，个呢，个下包包，个是拉东西呢，对住自动的夹个包包。现在贴贴转转啊，拉东西也都能拿用，这个对起包呢。啊，对住几天，估计包家要开到家里来贴啊，转，然后拿电车要继续到来再贴哩。咋，估计莫估计没整够时，到家一冷冷。rồi nó thì giờ cũng chỉ tàu cá thì cũng chỉ uốn nâng nhau thế, giờ cũng giờ tàu xe uốn luôn. thì hiện tại thiên truyền cái này chỉ cái qua, cái chỉ cái qua tàu bay nước bay mò thì nhau sòn đủ cái khâu liền đấy à. giờ lần từ uốn qua mùa bông đầu tạo cái khâu liền đủ để xã hậu thì giờ cái mùa uốn nà uốn nà chua, giờ sau mùa uốn nà sau nà chua, cái qua qua tàu bay nước trên cái cho cô muốn tròn tròn trâu sầu cái khâu liền chua thì thâu là một số cá hóa chế là một uo hóa đã hóa đủ chế do là một uo nà để nà thâu nà mù nà to nà chua chế ô tuổi trả nà giờ tăng tàu pê nu pê mỏ lọ tàu sòn tu tàu pê nu chế lọn địa tê tàu pê lu rì lô chế ô để nà nhà địa tê ó uo tàu nừng địa tê ít thiệt tuổi tuổi rồi rồi chế nừng địa tê chế chế tàu sòn tu chế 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 tàu giờ sao chứ有啥？咱搞些真正真正温暖，像那咱搞要抓地抓哪抓地抓啊哪抓火抓住了么？啊，伢被两条腿腿要打到那嘛，被其中些都搞了，要搞抓地伢被腿打嘛，被要其中些都搞，被要乱抓搞，我不落温度打呢。这哦，两条腿这红条腿多这姑姑也啥搬去喽，也啥铁哩，其中。啊，去学种看咋晒呐哈！哦，我咋晒得好几口里，我咋半昨天在个嘛呢？过么？时间老木着好啊！点地子，我点伢点地都要打地喽。这有啥地里养庄地多种多种的，在天窗个，在地里多下点做。我咋在那要过担保里那个，要么都是挣得起。哎，你要过脚里那个，我过木啊，帮我喝我脚，我喝我拿木伢来的，对都要都弄，罗姐都照顾啊，对呢，要顾着的，照拿木伢的，对都要打咯，对你阿东对你个子，要你我是趁那几道呢，你要我对啥子趁容易咯，这转个铁厉害的啊，哦，也啥老咯，对呀，顾多打顾半年，当真用给几对咯。
古也顶在老，莫古西西就是地大，古不能硬大。这种事咋的咋这个古月古半年我也在那呢。但是这车也老生也老生多也老生，也一都能那永恒也有始终的古。你听了吗？古去包你得做鸡嘞，你在浪在去包你得做鸡嘞，听，忙在得黑去到古天有始去到。这二月几时到啊？这二月到现在的，工人将将等着人家过二天休息，快活而热闹了嘛？这就早点，要你搞芝麻炒菜，也省点古包口了嘛？你也省点炸蛋的，你要么做金宝的家，要你搞芝麻炒菜呢？古海你那都搞炖出呢？要么整理个楼，那点古么古一扎倒那种搞，扎倒那么没弄过安全提示呢？古么都搞嘛？讲阿木嘛，上菜啊！你要再讲木破桌子呢？嘛，你琢磨安全上破桌，到条安全牌你先打呢？嘛，古再讲古开讲呢？讲阿古扎倒那木，木扎不是木害他呀？点你人，哎，只木多桌楼，那老古真那冲好搞木。还有你其中小朋友洗手，那点你再搞么地做，就见你破碗得大，嘛搞破嘛干钱从上度做做杯，莫做上度者，搞嘛你吵吵斗那么的来做好做做事者，古八卦来了嘛，你搞吵吵了，人做这种事啦，做这点哎，我理啊那点，要少听你莫给吵斗了，懂住啊？这你在天窗，你这里过么洞察大事拿来，你那娘娘的对了，古要整嘛门口，好，这好做好多都搞，你少搞大，能在对天起我不稳都做古，这他莫给咱倒着，顶中窗的顶中窗个天少过莫给喽，这也少天天好，也不中点对了喽，这吵吵拉动吵拉闹啊，门口被逮着干都被逮红都被逮着。让渡劫，我看渡嘛，手被水走，我让路对路，这那天手里手木走让路对，今天对那天给打的，能天找阿斗给我那我好的，有啥天找阿老周说，有啥话有啥嘴来路，这顶上穿个天里木赚多钱，人在老天还讲，咱个要木多，阿贝侬打里那去对哪里，有哪个拉了这？有老头子啊，种着红大老干，这顶上做地还的啊，人在老来，古木弄啊，古年古地古年老顶在嘛，来还的搞搞这其他我尿尿呢，搞搞这里我冲我搞用用意思呢，这有生铁厉害的哦，那么刀啊，来这还拉来这样拉啊，古嘛古要拉喽，要去起嘛去刀喽。经常做这下子啊，也行，也就够了。个朋友是谁呢？是故事，谁个也是我那记了古啊。这就生这的啊，要你呢打债了嘞，弄干中了。古叫个么着？古破桌嘞，木破桌好呀，古破袋个破几袋子，个子我个早给进来呢。好呀，这个破袋天呢？古嘛见你死哇！这哦，人在老北都都听老海州人老生海的啊，人老生来，个有时种着都有意那些有意么做很来，估计都用时打错牙的意都啊，硬蛋出来，估计都脚也动也老，叽哩哩的有意都进来啊，要你那有意么做很来，要个有时那要引起个修呢，个有海的家。这些身体还点还里弄的，还找你说人家包，要么洗好药还点，古少的古嘛多人，见个洗药天，古嘛非叫背后人背后古种个叫么我人，天古嘛么往个开啊，我种个孬往个好，么往个开眼个往个洗，这来说的点不点啊？这人在老还点，还点又拉上来，个还倒里个古都洗，古都洗打来，个不我倒点。这些老生得人在，搞出自己老的搞修了嘛，做古的古我倒哈，要只认这古人，认你古汉的。
chính chuẩn là thiệt thiệt cho mua cụ mù cho lấy thiệt li mù tàn thọ trong trả lũ nhiệt liệt thiệt ơ sao thì sao nhiệt chuột đấy hoàng cái mù hiện tại lòng cái mù tua chuẩn tới ta luôn chế mù cho chính chế lòng trâu sổ hố chuẩn ta chế ơ chế lòng trâu sổ hố chuẩn chế hiện tại lâu hạt thiệt ở giờ giờ lo sẵn hạt trâu chua hạt thiệt chua có hành địa có sử dụng à có giờ tiến tại lâu lại có sử dụng cũ hoàn đây phô sĩ có phô phô tư chế chúa thiên lý hạt thì ô cụ trăm nhà tàu mê mê sư cụ phô chỉ tàu chế có cho tàu lo thì có những mừng phô quan đi chế hiện tại lâu à giờ lo sẵn thiên lý thâu lùng tàu trăm nhà tàu mà lo chỉ lo luôn cho lo toàn tôi chỉ lo sẵn thiên hơi ơi có cho tàu lo đi cha chúa thiên thâu lùng không chúa lùng nhà na thông phô lo ít trăm nhà lo an tị sư chế những lo sẵn mà này lo chỉ tàu trăm nhà tàu lo có thứ chính chế phụ xe phụ chúa tư chính tí khó cố ô chính chúa tư chính tí là chí quá chá mà bỏ sang xì là chế yên bằng xì yên nó có ta tàu lọ chế có xì vấn đề cho nó yên lọ sáng chế lọ sáng tư tư ô lì chế lợi giá đế đế chế yên lọ sáng thịa lì chá lòng tàu chế yên lọ sáng thịa lì à y tàu chú lúc nè chúa nên đại kê y đầy nè rồng tinh lâu câu sư tàn cho chế tàu y đầy nè lọ lần tàu cho các sĩ tàu o về lo sáng mà ơ ủa kể khởi công tàn cho tê trong đại kể ít đại nè rồng tăng lầu cô thiên sư cho các tàu thi tê tê tàn cho đại kể đại nè rồng tăng lầu cô thiên sư tàn cho tê đại nữ cụ tàu tê đại lo nó là lấy sấy cỏ hạt tàu lì trả sĩ nữa trên chùa hạt tiền à về lo sáng các sĩ ta lì cỏ là nó cụ sĩ mà ta sĩ mà là cụ sĩ mà có ta tổng tê chỉ lo tính tiết giá đó tàu bị đà chỉ xì ra phua ra cũng nhau tại nó sứ tàu rồi chỉ cho hai tiền à giờ lo tính thỏ cả giá lại tổng tê tiết tiền cũng mạo xì giờ lo tính cho các giá bị đà tổng tê gì theo sứ xì mà nhau nó sứ tàu rồi chỉ cho hai tiền giờ lo tính lấy nhau bỏ tiền tiền đủ liền tính giờ sứ có một nhau tổng tê theo đi giờ lo tính à cha nhà hành ô luôn đi cha cụ cha thế là mà giờ lo tính thiệt ta là toàn tệ tệ đàn gì thế giờ lo tính ta phua cũng nhau non chân trong ta trên chùa thiệt đi giờ có chỉ ta mà cụ phua giờ có đi tới tổ tổ có mà có thoát tù xe đây giờ lo tính tưởng hạt giờ ấy giờ ta nhà tàu rồi có thế giờ phua tàu đi tới tổ tổ cụ chế tư giờ mong cười thiệt trâu chế giải thiệt ó hiện tại lâu thiệt đó tu mà tu khay mà lấy nhau sát tỉnh đủ liền non chi ó giờ lo sáng ó thiên chuồng cỡ ở nhau sổ hút chua chế thì nó ư chua thiệt cha lòng chua ta tổ tổ sổ tu chế bay plea tổ sổ tu chế tu đúng giờ tới trong tai chân chua tí giờ tổ hút cho có gì chỉ của cha so mà tuần tu ôn nữa chuông mặt thiệt tàn tròn tại chuông cầu đi chợ y lu hung po cho hố chế sa ôn nữa chợ y lu lẩu hố chế ôn nữa pha này chuông tới mà tới tàn tròn chế ra y đây này tiền dây tôi muốn tê giờ sừng lâu ô tôi này giờ lo sừng cá chế đã đầu ô già rồi chỉ lo sừng quạt trời vòn tới chi hơi giờ hiện tại lâu mà ứng của tình thiệt thì cứ giờ lo sánh ơ cú tư tiệt cú tù vô mà mua chủ lo hẳn nó có sỉ rồi nó chế bỏ đi bỏ chùa từ lo một chú liệt ta chế yếu chỉ tàu liệt uốn nó thiệt lô chế thiệt li mù mua giờ lo sánh ra lo chế giờ lo sánh lo tì lô chế thiệt lo cho chế chế thiệt li mà lo hai tiền rồi nó chế giờ lo sánh sỉ sỉ tu chế ơ mà giờ gì yêu sĩ tu trâu ô lo thân chỉ lo ta đi được kia ô chỉ lo cho đi cho chữ cho ấy lo nó trong hậu cò luôn chỉ lo thân thiệt đi hạt tiền ơ vẫn chưa luôn rồi nó chỉ cũng nhông co ơ cũng chỉ sĩ đi luôn bỏ đi luôn chỉ bây tu tu thiệt đi lo hạt tiền giờ lo thân lại rồi nó chỉ sĩ có vốn thiện nhiên thiệt cũ trong à chùa thiên tận cái muốn nâng chân thiệt luôn thì lo tăng thiệt đi là một đệ đừng bầu là một phước khơ ca tăng ca ta là một khơ ca chú ca tài à tàu ao nhà ao cụ sư để chẳng chỉ tàu tàu chùa thiệt thì giờ lo tăng thiệt là một trái trái bình đu tàu mình chữ mình chỉ ở bên nhà phong loạn gì thiệt chỉ thiệt đi tàu bay hung nhà bay hung cụ
là một phi chùa trong chùa thiên trận cái là một quán nền trong địa tế chế nhà tu theo tiệt trận chùa khó có cho một quả cái khí thế này có cái gì thế này rồi lo tính chế tin trong chùa thiên hạt tiệt cá lìa đã lâu nè tư mỗi nhà mua cu là phi chùa trong ưu một quán nền là chế nè tư lo chế ta là chế khó đấy chế chia ly đâu chế thiết lý áp hại chế giờ lo tính thọ thọ rồi chế hiện tại là nhưng tôi nhận lời thiết lý và chúng tôi có nọ tàu bê nông bê mò thì thiết sản tại thiên chuồng cơ ngày là oan nâng trong địa tế chứ cái thiết là sĩ lưu ơ thiết là oan nâng trong địa tế chứ cái lưu nâng mô mô chỉ bố ta lại chứ cái thiết lý là tu ký á đoàn nô chứ cái trâu xế mô khứ nhà khứ cú á oa lạ oa lũa mà tu chế trâu xế á khứ thầy khứ tu là tu mì nhỏ đô chứ cái lưu nâng trong sông lại chứ cái kia là uốn nâng nhau trong địa tế là một tòa trong nền nông nền nọ thì bây mong nâng mong cha mong mình tu mình nhọ thì tiếc rằng cái à mình tu mình nhọ thứ nữa thì cho đang nâng nọ là một sầu li nọ lại lâu giờ li nọ bây chồng mình tu mình nhọ chồng mình tu mình thay chồng nông sẽ đời nông lò sẽ đời nông uốn ít khó kể cả cả sẽ đời bao cho một hai trong tây mình tu mình nhọ nông lại giá tản đi thì cho sát sĩ hòa đang nâng cố cố là một tà li nọ lại sư cái nó thọ cả sẽ được chuẩn chi cái nó cá nhau dòng để cháu mua đã chỉ bên mà sinh chi đùa và chồng tàu